posté. Mi avou ke navé bonpé de shoz a fèr. Kom zot la pu voir dan le tit de la vidéo, zordi, mi sa rakont azot kèlk ti zistoir é an mèm tan, nou sa fé in pé de pintir é de page touching, tousa. Nou komans dirèk. Le promié kont i apèl 10 an èk la sorsièr. Navé in ti marmay, té apèl Tijan. Li té viv dan in ti kaz pré la foré. Tijan la té bien malin. Mé in zour, mé in zour, in zour, in zour, li dékouv k'in sorsièr la vol son marmit. É atansion, La Rényon, lé marmit lé inportan. Tijan i pran son kouraz, li rant dan la foré é i kri bien for : « Sorsièr, rann amoin mon marmit ! » Ah la la, La Rényon é la manzé, sé tout in zistoir d'amour. Le sorsièr i sort dan le boukan, i di : « Si ou lé kapab trap amoin, ou gingn out marmit. » Tijan i réfléshi, i fé sanblan koman i part d'in koté, mé an vré li pas par dèrièr, li atrap le sorsièr, li pran son marmit èk li, li di : « A La Rényon, lé pa lo pli for ki gingn, lé lo pli malin. » Dopi se zour-la, pèrsone la pi vol ali. Voilà, sété la promièr ti zistoir. Nou rès su le tèm mon koloriaz, kom zot la vi, in zoli ti kamaléon. Alor, di amoin an komantèr si zot i di kaméléon ou kamaléon ou landormi ou kom zot i vé. Donk, le kont, sé le kaméléon malin. Navé lontan, dan in foré a La Rényon, té i viv in kaméléon. Nou té apèl ali Kali. Kali, Kali, Kali. Kali, Kali, Kali. Kali la té pa le pli rapid, té pa le pli for, kan mèm, mèm, té le pli malin. In zour, in gro lézar, in lézar, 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 in gro lézar, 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 i vien voir ali. « Kaméléon, ou lé lan, ou sèr a rien. » Kali i souri, mé li di rien. In pé pli tar, in zoizo i débark, i vé manz Kali. Mé Kali la, li la sanz de koulèr. Koulèr, koulèr, koulèr. Sanz de koulèr. I devien vèr, kom mon kaméléon amoin. Mon kaméléon, sa savoir, d'in instan, sa sanz koulèr osi. Donk, Kali i sanz koulèr, i devien vèr kom in fèy, maron kom in brans, gri kom lo ros. Zoizo i voi pi rien. Lézar la, i pas. Lézar i pas, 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 i pas. I pas, i pas, i pas. É la, li di : « Ah, ou té kasé, ou lé pa si bèt alor. Donk, avèk mon pinso, mi apèn azot parèy. Mi kasèt azot. Mi kasèt azot, kasèt azot, mi kasèt azot. » Alor, ti fanm la line. Navé in foi, té navé in ti fi, té apèl Malia. Toultan, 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 Malia, toultan, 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 tou lé soir, li té yèm rogard la line dopi lo bor la mèr. Li té yèm rogard la line dopi lo bor la mèr, la mèr, la mèr, la mèr, la mèr. In zour, la line i désann dousman vèr li. I désann dousman, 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 dousman vèr li. É i di ali : « Ti marmay, kosa ou rogard amoin tou lé zour konmsa ? Kosa ou rogard amoin tou lé zour konmsa, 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 konmsa ? » Malia i réponn ali : « Mi rogard aou pasé dan sièl, ou fé mon kèr i kalm. Mi rogard aou pas dan sièl, parske ou fé mon kèr i kalm. » La line lé tousé, alor li donn Malia in ti bout la limièr, in ti grin larzan. Dopi se zour, kan Malia lé tris, li rogard son ti limièr èk son kèr i ardevien zoiyé. Dopi se zour, kan Malia lé tris, li gard son ti limièr é son kèr i redevien zoiyé. Voilà. J'espère que vous appréciez les petits contes de La Réunion, les petites anecdotes, enfin, anecdotes, des petites histoires comme celle-là, des petits contes, des petits récits. Normalman, kan nou komans in zistoir La Rényon, nou doi dir kriké, kraké. Donk, kan mwin mi di kriké, zot doi dir kraké, kriké, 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 kraké. Alor, la, nou sa alé si in kont. Alor, zot i koné granmèr Kal. Mé la, nou parlra pa de granmèr Kal. Nou sa parl de granmèr Kaf èk le volkan. Granmèr Kaf, granmèr Kaf é le volkan. Navé in foi, dan in ti talon, navé in foi, dan in ti talon, pré Piton la Fournèz, té i viv in vié fanm, in granmèr, granmèr Kaf, parske li té abit pa loin la plèn dé Kaf, koté Piton la Fournèz laò. Tou lé zour, li plant son zarkoutan, son piman, son brèd, é li koz èk la montagn. Li plant son zarkoutan, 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 son piman, son piman, son piman, son brèd, brèd, brèd. É li koz èk la montagn, la montagn, la montagn, la montagn. Li di toultan : « Oté volkan, rès trankil, lès anou viv an pé. Oté volkan, rès trankil, lès anou viv an pé. » Mé in zour, la tèr i komans tranblé, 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 tranblé. La tèr i komans tranblé, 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 tranblé. Le volkan i grogn, grogn, grogn. I grogn, grogn, grogn. I fé in ta dézord. La fimé i mont dan sièl, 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 sièl. Bann moun dan vilaz i komans gingn la pèr. Tout dimoun i kour partou. Volkan i va pété, volkan i sa pété, volkan i va pété, volkan i sa pété, i sa pété, i sa pété. Mé granmèr Kaf, li bouz pa. Li pran son baton. Li mont dousman, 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 ti dousman, ti lanp, ti lanp, vèr la montagn, la montagn, la montagn. Ti lanp, ti lanp, ti lanp, ti lanp, ti lanp, ti lanp, vèr la montagn. Arivé anlèr, li kri : « Oté la montagn, oté la montagn, kosa i fé aou la ? Kosa i fé aou la ? Nou la touzour rèspèk aou, nou la zamé sali aou, sali aou, sali aou, sali aou. » É la, le volkan, dan sa kolèr, i réponn èk son voi profon : « Mi lé an kolèr, an kolèr, an kolèr, an kolèr. Mi lé an kolèr, an kolèr, an kolèr, an kolèr. Parske na d'moun i oubli amoin, i oubli amoin, i oubli amoin, i oubli amoin. I oubli amoin, i oubli amoin, i oubli amoin. Zot i pran mon tèr, mé zot i di zamé mèrsi. fé mal aou osi, ou fé mal aou osi. Nou lé la, nou rèspèk aou. É si ou fé mal anou, ou fé mal aou osi. Lontan apré, la montagn i réfléshi. La tèr i arèt tranblé, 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 tranblé. La fimé i disparèt. Ti pé, ti pé, la fimé i disparèt. Ti pé, ti pé, la fimé i disparèt. Ti pé, ti pé. É la, lo vilaz lé sové. É la, lo vilaz lé sové. Dopi se zour-la, bann moun i rèspèk plis la natir. Bann moun i rèspèk plis la natir, la natir, la natir, la natir, la natir, la natir. La montagn, la montagn, la montagn, la montagn, la montagn. La tèr, la tèr, la tèr, la tèr, la tèr. É kan lo volkan i fim in pé, zot i di, mèrsi granmèr gaf. Sé zistoir-la, sé sirtou pou rakont azot lo fé ke défoi, la natir, i fo ke banna i rebèl pou ke domoun i konpran sak i antour azot, i konpran sak zot i pé pèrd, i konpran sak la natir i donn azot. Voilà. Sété in pé in ti pasaz, in ti mésaz pou tout lé popilasion. Rèspèk zot tèr, rèspèk zot natir. Si zot i vé pa ke natir-la i repran azot sak li la donn azot. Astèr, mi sa rakont azot in lézann, in folklor La Rényon. La lézann la sorsièr la Rivièr Noir, la Rivièr Noir, la Rivièr Noir, la sorsièr la Rivièr Noir, la Rivièr Noir, la Rivièr Noir. Alor, navé lontan, navé lontan, navé lontan, dan lwès La Rényon, lwès, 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 té navé in rivièr bien sonm, ke té apèl la Rivièr Noir. La Rivièr Noir, la Rivièr Noir. Pèrsone té oz alé bingn laba. Apré la tonbé la nuit. Apré, lé normal, si lo rivièr lé noir, ou sa pa bingn laba dan lo fénoir, ou koné pa kosa néna o fon. Bann vié té i rakont, si ou antann in santé dou dan la rivièr, si ou antann in santé dou dan la rivièr, agard pa, sinon ou va gingn malèr. Agard pa, sinon ou va gingn malèr. Bann vié té i rakont, gramoun lontan té i di, si ou antann in san dou dan la rivièr, agard pa, sinon ou va gingn malèr. In soir, in zenn pésèr, Toma, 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 Toma. Pran pa pou zot lé Toma, in, mé bon, sé la lézann. In soir, in zenn pésèr, Toma, té rant tar. La pli té i tonm. Lo van té i souf, i souf, i souf. La pli té i tonm, té tonm, té tonm, té tonm, té tonm, té tonm, té tonm. Lo van té i souf, té souf, té souf, té souf, té souf. For, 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 mé. É la, li té plin de jan i pé rogard lé vidéo. Mé kom zot i konpran pa forséman le kréol, zot i pé èt in pé anbété. Alor, si nou rovien dési mon kaméléon, koman zot i trouv ali ? Ma di azot, mon kaméléon té sa sanz koulèr. In kou li lé vèr, in pé fonsé, in pé klèr, in kou li lé maron. É kom la, bin, nou rant dan la périod an été pou nou La Rényon. Kom a la tourn la vidéo, nou té ankor in pé an ivèr, on va dir. Donk sé pou sa ma mèt lé fèy jone. Mé la, nou rant dan lété. É donk, voilà. Mi èspèr ke le ti vidéo la plu azot. Mi èspèr ke zot la émé.